la fleur. Par milliers de milliers, dans tous les champs, les fleurs sont heureuses de naître et joyeuses de vivre. La rosée, au matin, rafraîchit leur couleur, et, le jour, le soleil de ses feux les enivre. Le ciel fait sur leur front étinceler l'azur, qui semble leur jeter un regard de tendresse. Le calme zéphyr d'un souffle tiède et pur, comme pour les bercer, mollement les caresse. Comme elles, savourant la splendeur des rayons, les insectes légers viennent, en troupe folle, mêlés au gracieux sein des papillons, près d'elles murmurer d'amoureuses paroles. Pour les fleurs, tout est joie et délice. Au printemps, combien, au prénatal, leur son cher et douce, la laine des parfums autour d'elles flottant, et l'adorable paix des herbes et des mousses. Près de là, cependant, s'enroulant au barreau de la grille de fer d'une étroite croisée, dont le jour vient à peine effleurer les carreaux, se balance une fleur sans soleil ni rosée. Les fleurs des champs l'ont vue, et, comparant son sort à leur heureux destin, elles ont pitié d'elle. Son printemps en hiver, et sa vie une mort, aussi comme elle est pâle et délicate et frêle. Alors tout ensemble elles lui disent: Sœur, pourquoi ne viens-tu pas dans la verte prairie, de l'air libre avec nous respirer la douceur? N'en attends pas qu'à jamais ta beauté soit flétrie. Il en est temps encore, pauvrette, si tu veux. Au baiser du printemps, ta fraîcheur peut renaître. Si l'aube des demain te ranime à ses feux, tu vivras. Quitte donc cette triste fenêtre. Quitte l'humidité de ces murailles. Viens parmi nous. On grandit ici calme et sans peine. Viens, de tous nos plaisirs, tu peux faire les tiens. Sinon, tu périras dans cette ombre malsaine. Non, répond-elle, non. Ma place est dans ces lieux. J'y dois rester. Pourtant, ce n'est pas que j'ignore les splendeurs dont pour vous brille l'avril joyeux, ni comme est bienfaisant le baiser de l'aurore. Je sais que votre vie est faite de gaieté. Je sais que le soleil, au champ, n'est point avare des vivaces trésors de sa chaude clarté, et que de tous ses dons, sans compter, il vous part. Je le sais, et j'aurai, sans doute, un peu le droit, ô mes charmantes sœurs, de vous porter envie. Mais non, je veux rester en ce grillage étroit, aussi longtemps que Dieu me laissera la vie. Soyez belles, mes sœurs, faites épanouir vos grâces aux rayons dont le ciel vous inonde. Fleurissez, embaumez, mes sœurs, pour réjouir de vos subtils parfums les heureux de ce monde. Moi, dans ce coin maussade et noir, je fleurirai pour le triste captif qui gémit dans l'épreuve, sans soleil, lui non plus, pour le désespéré, dont rien ne vient jamais consoler l'âme veuve. C'est moi qui seul vais, au fond de sa prison, lui parler de la bonne et sereine nature. Il rêve, grâce à moi, d'espace, d'horizon, de matin, de printemps, d'air libre et de verdure. Parfois même il oublie, un moment, ses douleurs, quand le petit parfum qui de mon cœur s'exhale lui rappelle, de loin, le parfum d'autres fleurs qui jadis embaumaient sa campagne natale.